Һаумыһығыҙ, хөрмәтле юбилярдар, күркәм байрамдарын билдәләүселәр. Байрам көне йылмайып баккан кояштың матурлыгы. Тәбиғәттең ямьлелеге менән бергә күңелегеҙгә шатлык, тәндәрегеҙгә сихәт, өйөгөҙгә именлек алып килһен. Һәр ваҡытта ла бөгөнгөләй көлә сиҙле сибәр, яғымлы булып донъяны биҙәп торығыҙ. Кәйеф күтәренкелеге, күңелле байрам көндәре теләп, һеҙҙе ихлас күңелдән музыкаль программаһында сәләмләйбеҙ һәм йырлы-моңлы бүләктәребеҙҙе тапшырырға ашығабыҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре тип башлана беҙгә килгән беренсе хат юлдары. Һеҙҙең йырлы-моңло тапшырыуығыҙ аша беҙҙең өсөн ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ Разия Минһаж ҡыҙы Салауатованы матур ғүмер байрамы 94 йәше менән тәбрик итергә теләйбеҙ. Беҙҙең һөйөклө кешебеҙ Башҡортостандың хозур тәбиғәт ҡосағында урынлашҡан Күгәрсен районы Нуҡай ауылында 1930 йылдың 1 июлендә ғаиләлә икенсеһе булып донъяға ауа сала. Ҡәҙерлебеҙ оло бала булараҡ бар эште күреп, әсәһенә ярҙам итеп, егәрле, теремек булып үҫә. Һөйөклө кешебеҙгә ҡәһәрле һуғыш мәлдәрендә күрергә тура килә. 11 генә йәш тулғанда ҡәһәрле һуғыш башланып китә. Атаһын фронтҡа алалар. Әсәйемдең шуның менән бала сағлап үтә. Донъяның әсеһен дә, сөсөһөн дә, аслыҡ, яланғаслығын да күрергә тура килә уға. Нығынып та өлгөрмәгән ҡыҙ бала йәштән колхозға эшкә сыға. Ҡарға бата-бата ҡыш көндәрен урман ҡырҡалар, иртә яҙҙан һыуыҡ йылғала сабата менән кисеп һал ағыҙалар. Айҙар буйы ҡуна ятып Ибрай ауылы эргәһендә трассала юлда һалырға тура килә уларға. Үгеҙ менән өйөр һөрөп, бесән күбәләп сабып та, кәбән һалыу, көлтәләр бәйләү ҙә үҫмер малай ҡыҙҙарҙың иңенә төшә. Һуғыш тамамланып, олатайым әсәйемдең атаһы яу яланнан иҫән һау ҡайта. Шатлыҡтарын әйтеп бөткөһөҙ була уларҙың. Әсәйемдең сос аҡыллы икәнен күргән ауыл кешеләре уны бригадир итеп һайлай. Уға яуаплы эште тапшыралар. Ҡәҙерлебеҙҙең намыҫлы эше бихисап маҡтау ағыҙҙары, почет грамоталары менән дә билдәләнә. Ошо ваҡытта буласаҡ тормош юлдашын да осрата. Урмансы булып эшләп йөрөгән Шәрифулла Ғәлимйән улы Салауатовты осратып, бер-береһенә ғашиҡ булып өйләнешәләр. Гөрләтеп йәшәп китәләр, 6 балаға ғүмер бүләк итәләр. Лайыҡлы тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. Ата-әсәйебеҙ икеһе лә уңған, тырыш булды. Беҙҙе лә эш һөйөргә, тәртипле булырға өйрәтеп, уҡытып, үҙ аллы тормошҡа аяҡ баҫтырҙылар. Ҡәҙерлебеҙгә тормош еңел бирелмәне. Ҡайғыһы ла, шатлығы ла булды. Ата-әсәйебеҙ бар ауырлыҡтарҙы ла бергәләп еңә килде. Ярты быуат матур ғүмер кисерҙеләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бөгөнгө байрамды атайыбыҙ ғына күрә алмай. Күптән инде гүр эйәһе булды. Әсәйебеҙ тормош һынауҙарына бирешмәй, бар йыллығын беҙгә, балаларына биреп, беҙҙең менән йәшәй. Әле йәнсәрҙәрен, бүлә-бүләсәрҙәрен һөйөп ҡуана. Әсәйебеҙ беҙҙең тормошыбыҙҙың йәме, йортобоҙҙың ҡото. Һөйөклө кешебеҙ һуғыш һәм хеҙмәт ветераныңа. Рәхмәт, әсәй, барыһы өсөн дә тип хаттарын дауам итә, балаларығыҙ һәм йөрәк түренән сыҡҡан изге ҡотлау һүҙҙәренә үсә. Ҡәҙерлебеҙ, һине матур ғүмер байрамың, тыуған көнөң менән тәбрикләйбеҙ. Үҙеңдең тирә-яғыңдағы кешеләргә, туғандарыңа шатлыҡ өләшеп, олоһона ла, кесеһенә лә кешелекле һәм игелекле, абруйлы кәңәшсе булып йәшә. Эскерһеҙлегең, ихласлығың, яғымлығың менән кешеләр күңелен яуланың. Йөҙөңдән бер ваҡытта ла нур йылмайыу китмәһен. Йән тыныслығың, күңел берлегең юғалмаһын. Тормошҡа мөхәббәтең бер ҡасанда һүнмәһен, һүрелмәһен. Яңынан яңы шатлыҡ, ҡыуаныстар өҫтәлеп, һәр көнөң һөйөнөстәр менән тулып ҡына торһон. Әсәй, оҙон ғүмер бирһен һиңә Хоҙай. Тыҙламаһын аяҡ-ҡулдарын. Бәхет, шатлыҡ, һөйөнөстәр менән таҙалыҡта үтһен көндәрен. Ағым һыуҙар кеүек ғүмер үтә. Үтһен әйҙә ул гел шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге, юлдаш булһын һиңә һәр саҡта. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ тип, иң изге теләктәрен һеҙгә бар балаларығыҙ исеменән ҡыҙығыҙ Зәнфира, Рәмзиә, кейәүҙәрегеҙ Илгиз, Ғүмәр, улдарығыҙ Рөстәм, Рәис, Рәмил, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Алина, Рәзиф, Әмир, Урал, Ҡаягөл, кейәүегеҙ Раил, Илгиз, килендәрегеҙ Алия, Ләйсән, Гөлшат, Оля, бүлә-бүләсәрҙәрегеҙ Элиза, Сабрина, Аделя, Амеля, Азалина, Линар, Лилия, Булат, Рауил, Илмир юллай. Шулай уҡ тәбрик һүҙҙәренә ҡоҙағыйҙарығыҙ һәм Нуҡай ауылында йәшәүсе күрше-күләндәрегеҙ ҙә ҡушыла. Ваҡыт тылымдарын үрәм үтәм, ҡыш яҙҙарҙы көтәм һәр ваҡыт. Ағастарҙа алтын, сәстәремгә көмөш, көҙ яҙҙарҙы булмай туҡтатып. Ағастарҙа
seslerimde gümüş gidiyorlardı bulmay topladı. Araçların bağlı gider Üzerimde yaşarım her vakit Sekundardığına, minutlardığına Saatlerdi bulmay tutadı Sekundardığına, minutlardığına Saatlerdi bulmay tutadı Бұл yerге мәңгі келмегенмін Біздің өмірде бір уақыт Бір-біріміздің қадірлерін білайық Уақыттарды болмай тоқтатып Кадерле редакция, 24 июнь бездән кадерле сәйбез, һөйкле апайыбыз Фәрзинә Хизбуллагыда Фәсхетдиновага 75 яшь тула. Ягын кешебезне күркәм гомер байрамы белән тәбрикләп, йөрәк түрендә яткан иң изге теләкләребезне юлларга теләйбез дип башлана был хат юлдары. Кадерле кешебез 1949 елның ямьле яй мәлендә Балакатай районы Билән авылында гомер итүсе ишле гаиләләрдән берендә иң өлкәне булып дөньяга аваз ала. Бәләкәй генә сагынам ныкышмал, икемле, матур, эшсән бала булып үсә. 10 классты тамамлагач Свердловск калаһына юллана. Үдинен үзе гүргә дип заводта хезмәт юлында башлай. Тиздән кавы ебнән осратып, бер-беренә гашык булып гөрләтеп туй үткәреп ибәрәләр. 1971 елда мөхәббәт имештәре Руслан улдары туа. Максатына ирешүсән апайыбызды 1973 елда тормыш илдәре Бөрү калаһына алып килә. Бында ул һөнәр үзләштерә. Укып, кулына диплом алгач, Өфө калаһында Баш Союзда ревизор булып эш башлай. Хаклы ялга сыккансы, хайлаган һөнәренә тугры калды. Намытлы хезмәте бехисап мактау кагыдары, почет грамоталары менән дә билдәләнде. Хезмәт ветераны дигән исеме дә бар. Ягымлы, ярдәмсыл, мөлаим апайыбызды хезмәттәшләре лә яратып, хөрмәт итеп тора. Фәрзинә Хизбуллагыда һәр кемгә кулдан килгәнсә ярдәм итә. Бар ердә лә үзе үтә. Әле хаклы ялда булһа ла эшләп йөри. Хәзер инде якыныбыз бәхетле әсәй генә түгел, өләсәй, улы өләсәй дә. Улы Руслан өйләнеп, өс иян бүләк итте. Янгын һүндерү участогы начальнигы булып эшләп йөри. Һөйкле кешебез эшендә тырыш хезмәткәр, йортында уңган хужабикә булһа, безгә тугандарына яраткан апай, һөйкле Фәрзәнә әби. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен, үтер юлыбызга үрнәкһең, сабырһың да, улы янлыһың да безнең өчен һәр сак кәрәкһең. Рәхмәт әсәй барһы өсендә, без бәхетле һинең яныңда. Яшә мәңге, кадер хөрмәттә тормыш янны тик һин булганга. Котлы булһын юбилейң һиңә теләйбез теләкләрнең иң матурын изгеһен. Сәламәт бул, игел елмаеп яшә, бәхет кунһын күңел түренә дип, иң изге теләкләрен улыгыз Руслан киленегез Елена, ияндәрегез Эрик, Эдгар, Эмир киленегез Ләйлә, бүләгез Адина, һеңләрегез Рауилә, Руфина, кияүдәрегез Рамил, Искәндәр, Марсель, тугандарыгыз Светлана, Елена юллай. Туган көн белән теләем теләк. Узын гомер апай һиңә язган. Изгелекләрең бәхет булып һиңә кире кайтсын. Апай, һине гомер байрамың белән ихлас күңелдән кайнар котлай. Йөрәк түрендә хакланган рәхмәт хисләре, изге теләкләрде Резидә Әминева башкарган йыр yetkirһен. Һин беләһең, йырлатканды уңыштардан, һин
яңгырасак матур истәлекле хат юлдарын тыңлау өчен экран алдына Әбелил районы Салават авылында көн итүче Ришат Бикиян улы Төлкебаевты сакырабыз. Йырлы моңлы Башкортстан 24 каналы аша безнең кадерле кешебез тормыш иптәшем, атайыбыз, олатайыбыз, кайныбыз Ришат Бикиян улын матур гомер байрамы 65 яшы белән тәбрик итәргә теләйбез дип башлана был хат юлдары. Якыныбыз 1959 елның 1 июлендә Әбелил районының Салават авылында Төлкебаев Бикиян һәм Сания гаиләһендә көтеп алынган бала булып дөньяга килә. Эс кустыһы Мирьян, Гаяз, Фәиз, ике һеңлеһе Тәслимә, Гөлсинәгә өлгеле агай терәк таяныста була. Әле барыһы матур ишле гаиләле булып тату гына гомер итәләр. Был матур мәлдә атайымның атаһы Бикиян Сафа улыгына күрә алманы. Берничә ел авыргандан соң 2013 елның сентябрь аенда мәрхүм булды. Атайыбызның әсәһе өләсәйбез Сания Мотахар кызы Аллага шөкер исән. Февраль аенда 85 яшьлек юбилеен билдәләне дип хаттарын дәвам итә Ришат Бикиян улының балалары. Атайыбыз, олатайыбыз бала сактансыз, эшсән, тырыш булып үтә. Үҙенән һуң тыуган кустыларын, һеңлеләрен тәрбияләшүдә, хужалыктагы эш тә атайыбызның иңенә төшә. 1966 елда 7 яше тулгас Салават башлангыч мәктәбенә укырга бара. Укуын 15 сакрым алыклыкта яткан Таш тимер мәктәбендә тамамлай. Соңыннан Әбелил касабаһындагы техникумда тракторист, машинист һөнәрен үзләштереп, әрме сафтарына алына артиллерист булып хәрби бурысын үтә. Аватын алдында хәрби бурысын үтеп кайткас, урындагы колхозда тракторист булып хезмәт юлын башлай. 1982 ел Кырдас авылы егете Фәрит туган әрмегә озатканда буласак тормыш иптәше Минзәлә Әсгать кызын осрата. Елдан ашы осрашып йөргәндән һоң 1983 елның ноябрь аенда матур итеп туй үткәреп гаилә корып ибәрәләр. Яшьтәр төзелеш идаралыгында эшләй башлай. Ришат Бикиян улы слесарь-монтажчы, Минзәлә Әсгать кызы фельдшер була. Оешма ил буйлап газ турбалары үткәрү сәбәпле гаилә төрле ердә күсеп эшләп йөри. Силәбе өлкәһе Карпачабы касабаһында яшәгән мәлдә 1984 елның 30 декабрендә беренче мөхәббәт имештәре Илфат улдары туа. 1997 елда көтеп алынган кызлары Лилия дөньяга авасала. Эш менән арыгына ердәрдә эшләргә туры килде тей атайыбыз. Силәбе Ырымбур өлкәһендә, һуңнан Башкортстанның Сибай калаһында ла яшәнек. Бында эшләп йөргән вакытта илдә үзгәртеп кору башланды. Эшләп йөргән оешма таркала башлана. Шуңа күрә 1993 елдарда Төлкебаевтар гаиләһе үз яктарына Салават авылына кайта. 1994 елда Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы менән төпсегебез Надгил туа. Еңел булмаган вакыттарда төрле эшләрдә алмаштырырга ла туры килә гаилә башлыгына. Колхозда ла, төзелештә лә тир түгә. Уңнан хәләлифәте әсәйбез Минзәлә Әсгать кызы менән үз эшләрен асып ибәрәләр. Икәүләп бәләкәй сауданан башлап, хәзер инде Әбелил районында танылган эшкуарларлар. Атайыбыз киң күңелле, олы йөрәкле, мәрхәмәтле. 1998 елда иптәше Минзәлә Әсгать кызының ике туган апайы Мәүлидә мәрхүм булгас, уның улы Ринатты ата-әсәйбез үзе гаиләһенә ала. Әле көндә бар балаларла парлы. Һәр береһе үзе яраткан өлкәдә эшләп йөри. Кадерләребез ете ян-янсәргә олатай өләсәй. Атайыбыз гел көлә сигле, тормыш яратусан кеше. Балаларына гына түгел, килен кияүдәрендә үз итеп тора. Кадерлебез безнең өчен иң бөек кешеләрдән бере. Тырыш, эшсән, изге күңелле, ихлас дип хаттарын дәвам итә юбилярның балалары. Газизебезнең кулыннан килмәгән эше юк. Барыбызга да өй халышырга ла ярдәм итте. Әле гөндә лә акыллы киңәшләрен биреп, безне алга этәреп яшәй. Атай, без һине нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Еңә озын гомер, бәхет, һаулык, әсәйбез белән тигез гомер итүеңдә бәла-газа күрмәй балаларыңның игътибарын тоеп яшәүеңне теләйбез. Атайыбыз безнең кадерлебез, без бәхетле ердә һин барда. Фәрештәләр кунһын иңдәреңә, туган көнең менән котларга. Төрле сакты күргәнһеңдер атай, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арала. Парлап канат кагу еңелрәк, тормыш һине яңгыд итмәһен. Тормыш ишмәләре сылтырап агып, мәңге һыу китмәһен дип, иң изге теләкләрен шигырьгә кушып юллай тормыш иптәшегез Минзәлә Әсгать кызы, балаларыгыз Ринат, Илфат, Лилия, Надгөл, кияүдәрегез Шамил, Алмаз, килендәрегез Гүзәл, Света, ян-янсәрдәрегез Идел, Гадел, Рифат, Искәндәр, Залина, Самира, Лилияна. Хөрмәтле Ришат Бикиян улы, бездә барлык иҗади төркем исеменнән 65 яшегез менән ихлас күңелдән котлайбыз. Якындарыгызның күңел йылыһын тоеп, кадер хөрмәтләрен күреп яшәргә язын. Хәзер яңгырасак йырда фәкать һездең өчен.
Yavrınlı bürkütlerge qamat mine İngler üstünü zenger kukti buydan buyga Yadmış kınaları şuldur kütülü zattın Yengine hali utta hali uyga İriye gettin yaşını hana baydan Ekkur etken işin hınmaydan Dağıllar dağıllar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydan Ak yavrınlı bürkütlerge qamat mine Yonda dalıp düşer üstüne tığan yerge İyileşterin utfisteri yitebiliv Yaptı gel olasın irmeni tigen irge İriye gettin yaşını hınamaydan Ekkur etken işin hınmaydan Dağıllar dağıllar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydan Ak yavrınlı bürkütlerge qamat mine Kursalarga gaziz halkını tığandarım Ağırhını alıp qaralar qamanıp Yodur ütsün indey gamel kılgandarım Yürüye gettin yaşın hanabaydar Ekkur etken işin hınmaydar Dağıllar dağıllar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydar Yürüye gettin yaşın hanabaydar Ekkur etken işin hınmaydar Dağıllar dağıllar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydar Dağıllar dağıllar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydar Ağırlıktan şartlap hınmaydar Сиратта хат юлдарын тыңлау өчен экран алдына Рөстәм Закуан улы Сөләймановты сакырабыз. 1964 елның 30 июнендә Әлшай районы Кармыш авылында көн итүсе Закуан Хакимиян улы һәм Мөршидә Минегул кызы Сөләймановтарның ишле гаиләһендә өченчесе булып Рөстәм Закуан улы дөньяга килә. Якыныбызда матур гомер байрамын тәбрик итеп китергә теләйбез дип башлана был хат юлдары. Безнең кадерле кешебез бала сагыннан ук акыллы, уңган, тырыш егет булып үсә. Бүгенге көндә матур юбилей менән Рөстәм Закуан улын бөтә тугандары тәбрик итәләр. Ир егеткә 70 һөнәр дә ат дигәннәре тап Рөстәмгә туры килә. Қолынан килмәгән эше юк. Германияла хәрби бурысын үтәп кайткас, 1954 елда Соргут калаһында хезмәт юлын башлай. Эшләгән усырда үзенә абруй яулаган, ихтирамга лаек булган Рөстәм Закуан улы төрле яклап үсәргә тырышты. Ситтән торып Төмән индустрия институтын тамамланы. Спорт менән шөгыльләнде. Соргут калаһының бокс буенча чемпионы исемендә яулана. Тормыш юлында төрле вакыйгалар кисәргә туры килде уга, югалтулар, табыштар. 1957 елда тормыш иптәшен югалтып, 2 баланы, Айгөл кызын Руслан улын аякка баттырды. Һәр сак күңеле туган ягына ынтылды. Ел һайын атаһы менән әсәһенә кайтып, ярдәм итеп, тугандарын күреп яшәргә тырышты. Бүгенге көндә Сибир тарафтарыннан кайтып, Өфө калаһында тормыш иптәше Зөлфия менән матур итеп дөнья көтәләр. Изге күңелле, ярдәмсыз, кешелекле, көчле рухлы, олы йөрәкле кеше ул Рөстәм Закуан улы. Дөньяның барлык шатлык куанычларын кисереп, бәхеттә, шатлыкта озын-озак матур гомер итүен теләйләр тугандары.
Тормыш иптәшегез Зөлфия ханым һеҙгә сикһеҙ һөйөүен, ихтирамын белдерә һәм хыялдарығыҙҙың, теләктәрегеҙҙең тормошҡа ашыуын, һәр башланған эшегеҙҙең уң булыуын теләй. Сабыр да һин, матур кешелекле, ҡылған эшең бары изгелек. Шатлыҡтарҙа үтһен һинең төндәр, бәхеттәрең булһын мәңгелек. Ғүмерҙе бит йылдар билдәләмәй, йәшәү дәрте булһын күңелдә. Беҙ теләгән һаулыҡ, бәхет, юлдаш булһын һиңә ғүмергә. Ғүмерең бәхетле, бәхетең ғүмерлек булһын тип, тамамлай хотлау һүҙҙәрен бөтә туғандарығыҙ, дуҫтарығыҙ исеменән тормош иптәшегеҙ Зөлфия, улығыҙ Руслан, ҡыҙығыҙ Айгөл, Нәбиә инәйегеҙ, туғандарығыҙ, дуҫтарығыҙ, яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләкте рәхим итеп ҡабул итегеҙ. Qana barğana balığım erden Kire qaytmaqlığın mine bellem Əşulay da artıq başınmayım Ud yolumdan hamana mine kilem Əşulay da artıq başınmayım Ud yolumdan hamana mine kilem Almisaqtan alıp xəbər gəlsə Fəriştələr bizdə yetəklay İmən aman torğabıldın yalar Minə artıq vermək gərəkməy İmən aman torğabıldın yalar Minə artıq vermək gərəkməy Bildan yanın təmən Kup tahtınım Kup tülənim Haqın yəlləməy Yardarımdı hədgə Yığırlap durğam Minə artıq vermək gərəkməy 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 Minə artıq vermək gərəkməy Minə artıq vermək gərəkməy Сиратта хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына Эльвира Әхмәдиә ҡыҙы Казбаковна саҡырабыҙ.
Кадерлебез Эльвира Әхмәдиягызы Казбакова яйдың иң матур таңдарының берендә. 1974 елның 30 июнендә Сибай калаһында көн итүсе Әхмәдия менән Зәһүрә Исхужиндарның гаиләһендә 6нчы бала булып дөньяга аваз һала дип башланып китә был хат юлдары. Теренек кенә кыз бала ата-әсәһенә иркәләнеп, агай-апайлары белән уйнап буй үткәрә. 2 елдан улар тууган авылдары Баймак районы Сәйетбаттал авылына күченеп кайталар. Бында озак яшәй алмайдар, чөнки авыл бөтерелә. Улар икенче Өткыл авылына күчеп, өр-яңа йорт алып чыга. Матур гына яшәп ятканда аталары сирләп вафат була. Күп тә үтмәй өйдәре яна. Шугала башлангыч классты был авылда укыга ла урта мәктәпте Баймак интернатында тамамларга туры килә уга. Тормыш юлында килеп тууганы кыенлыктар аркасында уга укуын дәвам итү мөмкинчелеге булмай. Үз юнын күрү өчен иртә менән эшләй башлай. Күгәрсен районы Эткүсек авылында яшәүче апай эргәһенә барып, клуб мөдире булып эшкә урнаша. Уйламаганда бер иптәшнең туй алды мәҗлесендә шул райондың Мурадым авылыннан килгән Әхтәм исемле егетне сурата. Улар бер-берен охшатып, бергә булырга хуй куешып, өйләнешеп, тормыш юлларын бергә дәвам итәләр. Хәзер инде гаилә булып яшәүләренә лә 30 елдан ашу вакыт үткән. Бер-берен ярты хүдән аңлап тату, матур яшәй тугандарыбыз. 4 балага, 2 ул, 2 кызга гомер бүләк итеп укытып, лаеклы белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Өлкән кызлары Резида юрист һөнәрен хайланы тормышта. Кияү менән 2 кыз тәрбияләйләр. 2 улдары Альберт менән Айбулат Өфе нефть-техник университетын тамамланы. Альберт өйләнгән, килен менән бер ул, бер кыз үстерә. Бәләкәй кызлары Айһылу Мурак лицейында белем ала. Тырыш гаилә берничә ел инде йылкысылык менән дә шөгыльләнә. Район халкын йылкы ите һәм тәмле кымыз белән тәэмин итәләр. Районда үткәрелгән Һабантуй байрамдарга да кымыз бешереп бирү уларга йөкмәтелә. Икеһе лә уңган, күп итеп кош-курт асрайдар. Азбарлары мал менән тулы. Эльвира быдунган хужабикә аш-һуга оста, сәскә үстерергә ярата. Уларның йорт алдын күздән явын алырлык төрле сәскәләр бидәй. Үзләре киң күңелле ихлас кешеләр. Һәргемдә йылмаеп, якты йөз менән каршы алалар. Хөрмәтләп озатып калалар. Кунаксыл булгандарына күрә өйдәреннән кеше өҙөлмәй. Һәргемгә мәрхәмәтле булганга күрә үзләрен дә яратып, хөрмәт итеп торалар. Халык арасында олы абруй казангандар. Без Эльвирабызга Мурадым каяларындай һаулык, Агыйдел елгаһындай озын сәламәт гомер, Урал таударындай олы бәхет теләйбез. Теләгебезгә үҙенә арналган шигырь шәлкемендә кушабыз, якындарыгыз. Эльвираның бүген тыуган көне алтын юбилейын билдәләй. Һимәлекле үзе көләс йөҙле, салт ҡояшлы йәйге иртәләй. Йәйге матур таңда тыугангалар, йәйге елдә йылы ҡарашлы. Күңеле иркен, сикһеҙ далаларҙай, йомшаҡ ҡына, наҙлы тауышлы. Тып-тын ғына аҡҡан эйек кеүек, тыныс ҡына холоҡ ғәҙәте. Бар кешегә лә мәрхәмәтле, кеселекле һәм дә әҙәпле. Берәүҙәргә Хоҙай төҙ, һын бирә, берәүҙәргә итә аҡыллы. Ошо сифаттарҙың барыһын да биргән Хоҙай уға бер юлы. Кисә генә һымаҡ төпсөк ҡыҙым арттарымдан ҡалмай йүгергән. Бөгөн үҙе әсәй, өләсәй ҙә, ҡарт әсәй ҙә булып өлгөргән. 50 йәш ул ҡатын-ҡыҙҙың сәскәләргә төрөнгән сағы. Тормоштан йәм табып, һау сәләмәт, йәшә әле, йәшә, 50 йәш тағы. Ошондай матур шиғырға ҡушып, йырҙа тапшырһағыҙ бик шат булыр инек тип, изге теләктәрен юллай әсәйегеҙ, тормош иптәшегеҙ, балаларығыҙ, туғандарығыҙ, апай еҙнәләрегеҙ, ағай, ҡустығыҙ һәм дә киленегеҙ. Яшәргә язган икән, бу гомер дигәннәр, арбасы да шанасы, ныграк итеп тотынасы, шабасы да шабасы. Бу гомер дигәннәр, арбасы да шанасы, şabası da şabası. Yürek şaba dol barata,
шабарға үйренілген енді қазір бар болса да шабарға эх бұл өмір дегеннер орбасы да шанасы нығырақ иттетті тынасы шабасы да шабасы эх бұл өмір дегеннер орбасы да шанасы нығырақ иттетті тынасы шабасы да шабасы эх бұл өмір дегеннер орбасы да шанасы нығырақ иттетті тынасы шабасы да шабасы нығырақ иттетті тынасы шабасы да шабасы. Hürmetli dostlar, һеҙҙең хаттар буйынса әҙерләнгән музыкаль программабыҙҙы тамамлайбыҙ. Күктәрегеҙ көндә аят торһон, күңелдәрегеҙҙә һәр саҡ ҡояш балҡыһын, ғүмерҙәрегеҙ бәхетле, бәхеттәрегеҙ ғүмерле булһын. Байрам табындарығыҙ күңелле үтһен тигән теләктә хушлашабыҙ. Ихлас күңелдән тапшыруын шәмбе көндөҙгө 3-тә, йәкшәмбе көндөҙгө 3-тә һәм киске сәғәт 7-лә ҡарай алаһығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.